Welcome and welcome back to another video. Family members khan, hope kuri ase sob manu bi bhal ase koi kena. To apni khan ami ke modot kuri kena, support kuri kena, enaka ahi thaka nishina. Aji laga din te bi brother Kimiato laga opor te ekta duita update dibo koi kena etu video banai ase. Ami laga previous video te tai laga etu update loi kena aha samai te apni khan bishi modot kuri kena ase. Pratna te para financially apni khan modot kuri di kena ase. To karne etu bi apni khan ke thanks koi kena janai di ase. To koa nishina tai laga health condition tu ite bi ekdam dukh te thaki ase. Ekdam kobo napara laga situation hoi kena thaki ase. ICU room te thaki ase. Etu karne apni khan pratna te bi modot kuri dibi aro financially bi apni khan modot kuri dibi de koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase. To koa nishina tai laga ghor family aro tai laga maiki bacha khan bi bishi mon dukh te enaka thaki ase. To tai laga hospital te tai laga kharcha khan to hole to more than 9 lakhs, 9 lakhs ke bi bishi ola enaka bill olai jai kena bishi tai laga ghor manu khan to mon dukh kuri kena thaki ase aro tai laga health condition bi bishi biya hoi kena enaka thakia opor te ghor family khan bishi suku pani giri kena thaki ase. Etu karne family members, viewers khan, apni khan hodai ami ke modot kuri thaki ase. Apni khan ami laga mission etu te khara kuri kena apni khan bi, apni khan ki pari ase, 1 toka para hole bi, apni khan laga pratna para hole bi modot kuri dishe koile to, oh, bishi khushi hobo de. Isor kam kuria tu Isor para ashish kuribo de koina etu bi apni khan ke koi dia ase. Aro aji laga din te moi etu video bana tu hole to apni khan 1 toka, 2 toka etu kumti ase koi kena nabhabibi hole bi, 1 toka, 2 toka hole bi apni khan dia etu para jama kuri kena ami khan bishi hobole ase. Etu karne apni khan 1 toka, 2 toka hole bi etu donation line khula ase, donate kuri dishe koile to bishi khushi hobo de koina etu bi apni khan ke request kura nishina apni khan ke koi dia ase. Aro etia tai laga opor te apni khan update loi thakibo nimite ami laga vlogs etu te apni khan subscribe kura nai koile to jai kena subscribe kuri dibi. Aro apni khan etu video bi apni khan share kuri kena o tai laga opor te bhal kam kuribo pare de koina etu bi apni khan ke koi dia ase. Apni khan etu video ekta share kura para bi tai laga opor te dangor asurit kam kuri hobo de. Etu para bi modot pabo de koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. Apni khan jai kena video share kuri dibi. Apni khan financially pare ase koile financially modot kuri dibi. Pray te modot kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. To ahibi tai laga update loi thakibo. Tai laga treatment kina jai ase aro tai laga health condition kina hoi ase, etu jani thakibo nimite apni khan moi laga Vizo Kiho vlog sai thakibi koina etu bi apni khan ke koi dia ase. Aro apni khan enaka news nohole bi enaka laga khobor khan ponchai dibole mon ase koishe koile to ami laga yate screen laga niche te Vizo Kiho Vlogs koi kena Instagram ID thaki ase, etu te bi jai kena apni khan follow kuri pare. Aro Facebook ID Vizo Kiho koi kena etu bi niche te screen te di kena ase, etu bi apni khan follow kuri dibo pare koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. Aro etu brother Kimiato laga opor te apni khan bhal kam kuribo nimite ite bi donation line khula ase. Ami laga description te, ami laga screen te enaka tai laga account number aro GPay number enaka di kena ase. Apni khan jai kena etu te modot kuri dibi de koina humble request kuri kena apni khan bhal kam kuri dibi de koina etu bi apni khan ke koi di kena video tu yate para end kuri ase. Till then, take care, bye.